အထုစေယောဂီပုဂ္ဂိုလ်များဒီလိုအထုရတဲ့တရားနဲ့ဆက်ပြီးတော့မရှင်းတဲ့အချက်ရရှိလို့ရှိရင်တတိပဒမရအောင်ဆိုပြီးတော့အမေအရှင်နဲ့သတ်မှတ်ပါဒီနေ့နေနေကြတယ်အဲဒီပြုလုပ်ဖို့ပါပဲဒီပေါင်း60ဆန်းပါဒီဝတ္တပထမဆုံးပါအဲဒီနေ့ဆန်းလို့ပါနည်းနည်းလေးပြီးတော့စကားတူရှင်းလို့ရင်းနေတော့တုံးတတ်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်တရားနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်တွေတော့လေးဖို့လည်းလိုပါတယ်တရားနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်တွေလေးဖို့ရတွေးဆစဉ်းစားနေလို့ရှိရင်ဒါကအလုပ်တွေပို့ပြီးတော့အထုကျဲလုံလောက်ပါလေအချိန်လေးပေါ့လေအချိန်လေးရှိတော့အကျိုးရအဖြစ်တက်နိုင်ပါလေဘယ်လိုလဲဘုန်းကြီးကလက်ပြီးအထောက်လို့တရားနဲ့ပတ်သက်တဲ့မရှင်းတဲ့အချက်တော့လေးပဲပြနိုင်ပါလေဆိုတော့ဒီနေ့ရုံးပြီးနေထားတာတော့အချက်ဆက်လက်ဖြစ်တာရှိပါလို့ဟမ်ဆက်လက်ဒီလိုကြလေးthe practicing yogis, if they have something that is not clear about their own practice, they may ask questions separately. So this is a question and answer session. Every month Sunday we are going to have this session. During the 60-day retreat, today is the first time to have this question and answer session, or as you want to call it, Dhamma discussion session. So when you ask question, Sayadaw asks you to ask questions as little as possible, and the question must be short, straight to the point, containing only the essential portion in connection with your own practice. Now, if the question is not connected to your own practice, what will happen is you will have to think about the question. And when you think about the question, this is the extra thing you have to do apart from your own practice. So for your own practice, at the moment of practice becomes not so strong. I mean, it may not be so useful and it may not be so beneficial. That is why Sayadaw will only allow questions that has something to do with your own practice. အဲ့တော့လည်းဒီတိပ္ပံဘာဝနာတရားအဖြစ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအချက်5ချက်ပေါ့လေအချက်5ချက်ပြည့်စုံလို့ရတိပ္ပံပါဠိတော်အထကထာပါလည်းပဲပြထားပါတယ်အချက်5ချက်ကဒီဥက္ကဋ္ဌရှုခွင့်အာရုံရှိတာပေါ့အရှင်ကျုပ်ဆုံးပေါ့ဒါလည်းနားလာဒုတိယတော့ပြိပ္ပစာဒီလေးလာချက်ပေါ်မှာမရှင်းရကြလို့ရှိရင်ကျန်လာရတာမရှင်းနေတာရှိတယ်လက်တွေအထုတ်တဲ့ဆံမှာမရှင်းနေတာရှိတယ်ဒါလည်းမရှင်းနေလို့ရှိရင်ဆရာနဲ့ဆရာကပြိပ္ပစာခေါ်ပါတော့နောက်တတိယတော့သဝနာဘေပုံဘယ်နည်းရှိခွင့်ရှိခွင့်အားလုံးကြည့်ပြီးတော့ဘေပုံဘယ်နည်းရှိမှနှလုံးသွင်းရတယ်ဆရာပေါ့ဒါလည်းကြားလာရပါတယ်ရှင်းပြီးမှန်လို့ကြားလာလေ့လာအဲဒီကြားလာလေ့လာပြီးတော့
မမတ်သားသားဖြစ်အောင်ပေါ့ဆွဲဆွဲမြဲမြဲမှတ်သားမိအောင်လို့ဓာရဏဆိုတာပေါ့နှုတ်တယ်လည်းဆောင်မှတ်တာဓမ္မဘုရားစိတ်နဲ့ဆောင်မှတ်တာအဲ့ဒါလည်းလုပ်ရပါတယ်နောက်ပိုင်းကျမှသမစနစိတ်တဲ့အာရုံကိုကြည့်ပြီးလက်ကြည့်ခြင်းနဲ့ရှိမှတ်တယ်အဲ့ဒီအချိန်လိုက်တဲ့ကပရိပု္ပ္ပဆိုတာပါနေပါဘူးယောဂီများကဆရာပေါ်မှာပေါ့လေခွန်းထုတ်တာအဲ့ဒါမျိုးပတ်သက်နေတော့ဆက်တော့ယောဂီများခွန်းထုတ်ရတာဟာလောက်တိုက်တဲ့အလုပ်ကိုဆိုတော့နားလည်ရပါတယ်အဲ့ဒီလိုမရှင်းလို့နေတဲ့လေဘယ်လိုလဲစာကြရအောင်စာရီတဲ့သုံးဖို့စာရီနဲ့လက်ပြီးပေါင်းဆက်ပြီးတော့စွန့်နိုင်ရတော့သိကြရမှာပါပဲ Those who are practicing meditation, in order to achieve progress, we have to have 5 factors. This has been said in the Pali as well as in the commentary. The first factor is ugaha. This is briefly knowing about how to contemplate on the object. Number 2, paripulsa. That means to study about the practice from practical aspect, and if you are not clear, if you have some confusion about what you hear in the Dhamma talk or in your own practice, you have to discuss with your own teacher. 3, savana. That is to study the correct way to practice meditation. You may hear it from the Dhamma talk, and if you know this way, you have to know it. You have to memorize it. You have to keep it in your mind. The fourth factor is dharana. So if you know the way, you have to memorize verbally or mentally. And the fifth factor is called samasana. This is to note on the object diligently. Now in these 4 factors, the second factor, paripulsa, is involved. That is to discuss with your teacher on the point that is not clear to you. So because this is included in the 5 factors, you will ask questions during this the second session, and Sayadaw will try his best to answer from the scripture or from theoretical plus combination of theory and practice as far as we can. အဲ့ဒီလိုမေးရတဲ့အခါမှာလက်လာစာရွက်လက်တွေ့လေ့လာတဲ့အချက်ပေါ်မှာမရှင်းလင်းတဲ့အချက်ကိုရှင်းလင်းစေလို့တဲ့ဆန္ဒဘာမျိုးတွေစိတ်နဲ့နေရပါတယ်ကောလုံးကတ်လုံးနေရဘူးဒီလိုလည်းဒီကစားနေတဲ့အရင်လည်းမနေရဘူးအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ဒီလေးကုန်းဟာမယုတ်တဲ့လေးကုန်းဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ်ဒါတော့လည်းဒီလိုကြည့်လို့တဲ့ဆန္ဒနဲ့ယုတ်တာလေးရဲ့လို့ဆိုရတော့ဒီလိုမျိုးကြည့်ထားပါတယ် So when you ask questions from theory and practical aspect, you must have an honest attitude towards asking the question. And when you ask, you should not be sticky, and you should not be testing your teachers. So if you ask this way, it will amount to dishonesty. But Sayadaw has in his mind that all the yogis who are asking the questions are honest.
and they are asking the questions in an honest manner. နေသူကကိုဦးရှိပါတယ်အဲဒီကိုဦးရဲ့ပထမဆုံးနေသူကတော့ဟောသောကသတင်ပါဗျာဒါလေးဖတ်ပြလိုက်ပါ There are 9 yogis who ask questions today. The first yogi is Paul Papas from America. So his question is regarding anatta or non-self. How does this concept unfold into the experiencing of practice? တရားအထုတ်ရတဲ့အနတ္တသဘောမြည်ကျဲပြီးပေါ်လာပါလေ။ဒါတော့ဖြေရမယ်ဆိုတော့လူရှိတော့ဖြေရတာပါ။ဘုန်းကြီးကတော့အခုလိုနိလကြအထုတ်နေရင်ကအလိုလိုသိလာနဲ့တရားအဖြေရော။တော့ဒီကလည်းနည်းနည်းမှမဖြေကြပါဘူး။မတွေ့သေးပဲနဲ့ဒီလိုအထုတ်လို့ရှိရင်ဒါဒီတွေ့တတ်ပါတယ်ဆိုတာပေါ့အသေးစိတ်တော့ဘုန်းကြီးကတော့ဖြေခဲ့ပါတယ်ဒါဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ကြိုပြီးတော့ဖြေပေးထားလို့ရှိရင်တော့ကိုယ်အထုတ်တဲ့အခါမှာဒီလိုရုံးဖားလေးကိုဖြစ်သွားရင်ကိုယ်တို့ကလေးထားခြင်းကအတူကြီးကဒါပဲဖြစ်ရမှာပဲဒါများဖြစ်နေသလားစသည်ပေါ့ဒီကုလေးကိုပေါ်တတ်ပါဘူးဒါတော့အတူကိုလည်းပဲအဖြစ်ခင်ပြီးတော့ပေါ့လေဒီလိုပဲဆွဲမှတ်ထားပါမယ်။ဒါဘုန်းကြီးကတော့အဲဒီလိုအဖြေရိုးကိုတော့ကြိုပြီးတော့ဖြေရိုးတော့မရှိပါဘူး။သူဟာဒီဘာနဲ့တူလဲဆိုလို့ရှိရင်ပုဒ်စာတစ်ခုခဏပုဒ်စာတစ်ခုတက်ချက်တဲ့အခါမျိုးမှာတွင်ကြီးနဲ့အဖြေမှာနှစ်မျိုးရှိတဲ့တဲကဒီလိုအဖြေမှရရှိရေးအတွက်ဒီလိုတွင်ကြီးကိုတွေ့ရတယ်ဆိုတာပေါ့ဆရာလုပ်သူများဟာတွင်ကြီးပဲအလေးထားပြီးတော့သိချာလို့ရှိပါတယ်ဒါတော့တွင်ကြီးနဲ့အဖြေမှဆိုလို့ရှိရင်တွင်ကြီးဟာအရေးကြီးပါတယ်ကျိုးပြီးတော့ဆရာကတွက်ပြထားလို့ရှိရင်တပည့်ဖြစ်သူဟာအဲ့ဒါကိုစိတ်ဆွဲပြီးတော့ပေါ့လေကိုယ်ပိုင်ဆွဲလို့မရပဲနဲ့ကိုယ်အတူရောင်နေဖြစ်ပြီးတော့ပေါ့လေအဖြေရလည်းပဲဆွဲမှမှုတွေဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒီတော့တွင်နည်းအဖြေမှရလည်းလို့ရှိရင်တွင်နည်းတိုက်တွက်ဖို့ပါပဲဘုန်းကြီးတို့ပြောထားတာကဘုရားကိုယ်တိုင်ဟောထားတာအကြီးကြီးကတော့ယာယီကိုယ်တိုင်နေကြထားတာကသိခိုက်စုမှတဘာဝမြင်ပြီးဆိုတာပေါ့ဒီကကြားခဲ့နားခဲ့စားခဲ့ထိခဲ့ပြီးဖောင်းခဲ့ပြီးသိခိုက်ရှိလို့ရှိရင်တဘာဝတရားတွေမြင်လာနိုင်ပါတယ်ဆိုပြတာပါတဘာဝတရားဆိုတာယုံနာတရားတွေပဲယုံနာတရားတွေကဖြစ်ပြီးတော့ပြည့်သွားတဲ့အနိစ္စတရားတွေပဲဖြစ်လိုက်နဲ့အကုသိုလ်ကောင်းတဲ့မကောင်းတဲ့ဒုက္ခတရားတွေပဲဒီလိုမျက်စိရဆိုတာကိုယ်ကဖြစ်ခြင်းဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးကိုယ်ကမဖြစ်ခြင်းလည်းဖြစ်သူသဘောတိုင်းဖြစ်ခြင်းဖြစ်တာဒီတော့မှကိုယ်လိုတိုင်းဖြစ်ခြင်းနဲ့အတ္တဆိုတာမပါဘူးယုံနာနေကိုယ်တိုင်ကလည်းပဲအတ္တမဟုတ်ဘူးသူတို့ထဲမှာလည်းပဲအပေါင်းထဲမှာပဲဖြစ်ဖြစ်အစိတ်စိတ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်အလိုတိုင်းဖြစ်ခြင်းနဲ့အတ္တဆိုတာမရှိဘူးဆိုတာအနတ္တပဲဆိုတာပါလေဒီလိုဟောထားပါတယ်အဲဒီဟာတွေကသဘာဝတွေပါပဲဒီတော့ယုံနာသဘာဝအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တအသိဉာဏ်သူဖြစ်ခဲ့လိုက်ရှိတွေ့နည်းသိထားပါတယ်ရှုတဲ့နေရာမှာဘယ်လိုရှုရမလဲဆိုတာဘုန်းကြီးတို့စိတ်အားအပြည့်နဲ့ရှုရမယ်ဆိုတာပါထားပါတယ်ပါလာပါတယ်အဲ့ဒီတိုင်းရှုလို့ရှိရင်ဒါတွေတွေ့နည်းမှန်တော့အဖြေမှဟာကိုယ့်ကိုရလာတတ်ပါတယ်Since there is a question, Tiara will answer. There are things
that during the course of practicing of meditation, yogi will come to know if they practice the correct way. This sort of thing, Sayadaw does not want to tell the yogis beforehand. Because if Sayadaw tells the yogi things about the things they haven't experienced, what will happen is, it is difficult sometimes for Sayadaw to give the answers like this. That is why Sayadaw does not have a habit of answering questions like this. Because if Sayadaw tells the yogi what is going to happen, what they are going to experience during the course of meditation, and if the yogi happens to experience somewhat similar, the yogi will think about it. Oh, this is what Sayadaw said. This is what I am experiencing. So there will be a lot of thinking coming up. So what can happen is, the yogi may take the unreal thing as real. I mean, fake thing as a real thing. That is why Sayadaw is not in a habit of answering this kind of question beforehand. The simile is, when we work out a mathematical problem, there are two parts. The method, how you go about solving the problem, and the answer. The teachers are usually in the habit of telling the students the method, how to work the problem. The method is more important, because if you know the method correctly, you can come up with the correct answer. Now, if the teacher tells the student exactly how to work, I mean, telling the answer beforehand, the student may not have his own way of calculating or solving the problem. So he may not come up with the correct answer. So to get the correct answer, if you know the correct method, that is quite sufficient already. That is why Buddha said, if you contemplate on an object that is arising, and if you contemplate at the moment of arising, you will see the sabhava. Similarly, as you see something, as you touch something, as you eat something, at the moment of arising, if you contemplate, you will come to know about that particular object. So here Sayadaw mentioned sabhava. What is sabhava? It is the nama rupa phenomena, impermanent nature, and suffering nature. So these things are happening all by themselves. Even if you wish something to happen, it may not happen. And if you wish something not to happen, it may happen. It goes on by itself. So this is, in here we don't have any atta. Atta is not involved in namarupa or in the nature of impermanence and suffering nature. So since atta is not involved, it is anatta. Now if you want to know the three characteristics of sabhava, teachers have told you already. If you contemplate properly, diligently, on objects that arise, if you do it, in other words, if you practice your meditation properly, you will come to see the three characteristics. So here the teachers tell you the method, not the answer. So if you know the method,
you will get the answer, correct answer. ဆိုတော့အမေရှိတော့ဖြေထုတ်ရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အနည်းဆုံးဘုန်းကြီးဒီအနတ္တတွေပေါ်ပုံပေါ့ဆိုတော့ဘုန်းကြီးတို့ပြောနေတဲ့စကားသံဟာသူ့ဆိုင်နားထောင်တဲ့ယောဂီများရဲ့နားထဲမှာတက်ခတ်ပြီးတော့ပေါ်နေပါတယ်ကြားတဲ့နေပါတယ်အဲ့ဒါဒီကြားမှုလေးဖြစ်ရတာဟာဘယ်သူကလှုပ်ပေးနေတော့ဇီဝအတ္တကိုယ်ထဲမှာရှိနေတဲ့အသက်ကောင်လေးကလှုပ်ပေးနေတာလားဌာနချုပ်ကမဟာဗြဟ္မာခေါ်တဲ့ပရမအတ္တကြီးကလှုပ်ပေးနေတာလားဆိုတာကိုစဉ်းစားရပါမယ်။မှန်ကတော့ကြားတဲ့အခိုက်အတန့်မှာသူသဘောသူဆောင်းနေတဲ့ဓာတ်တဘာဝတွေဖြစ်နေတာ။သူသဘောသူဆောင်းနေတဲ့ဓာတ်တဘာဝတွေဆိုတော့ဒီတဲမှာကြားတတ်တာကြားအောင်ပြုလုပ်ပေးတာအတ္တမပါဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပေါ့။ဒီမှာဓာတ်သုံးမျိုးခွဲပြီးတော့ပြောပါမယ်။တစ်အခန္ဓာနှစ်အတိုက်ဓာတ်နဲ့သုံးအပွင့်ဓာတ်ဓာတ်တဘာဝတက်တဲ့အခန္ဓာဆိုတာကယောဂီများနားထဲမှာပေါ့လေအတန်ဖတ်ယူနိုင်တဲ့ကြည်လင်းတဲ့ဓာတ်တစ်မျိုးရှိပါတယ်အဲဒါအခန္ဓာခေါ်ပါတယ်အတန်ကိုဖတ်ယူတဲ့ဓာတ်တစ်မျိုးကြည်လင်းတဲ့နာကြည်တတ်ဘုန်းကြီးတို့ပြောတဲ့အတန်ဆိုင်အဲ့ဒီအခန္ဓာမှာသွားပြီးတော့တိုက်ခတ်ပြီးတော့ပေါ်နေတယ်တစ်ထပ်နဲ့ပေါ်နေတဲ့အတန်လိုက်ဒါလည်းထင်ရှားတာနာကြည်တာလည်းထင်ရှားတာပဲခန္ဓာဒီကအတိုက်တာအတန်လည်းထင်ရှားတာပဲအဲ့တော့ခန္ဓာဖြစ်တဲ့အတိုက်ခန္ဓာပေါ်မှာအတိုက်တာကထက်ကလေးရောက်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်အတန်လေးတွေကြားနေကြားပြီးတဲ့စိတ်လေးတွေဖြစ်လာတယ်နားထဲမှာအတန်နဲ့စိတ်နဲ့ဆုံတွေ့နေကိုကြိုက်နေတဲ့အတန်လေးတွေဆိုလို့ရှိရင်ကြားလို့ကောင်းတယ်နားထောင်လို့ကောင်းတယ်မကြိုက်တဲ့အတန်ဆိုလို့ရှိရင်နားထောင်လို့မကောင်းနားကြပြီးကတ်တယ်ရိုးရိုးအတန်ဆိုလို့ရှိရင်ရိုးရိုးပဲခံစားမှုတွေဖြစ်ခံစားမှုတွေဖြစ်နေတယ်ကြားသိတာကြားတွေ့တာကြားခံစားတာဒါအပွင့်တတ်ခေါ်ပါတယ်ခန္ဓာအတိုက်တာအပွင့်တတ်လာတယ်အလုံးခြုံပဲရှိသည်သူတို့သုံးခုဟာအတ္တမဟုတ်ဘူးသူတို့ကိုယ်ကလည်းအတ္တမဟုတ်ဘူးဇီဝအတ္တမဟုတ်ဘူးသူတို့ထဲမှာလည်းပဲဇီဝအတ္တမရှိဘူးဆိုတာပေါ့ဒါအနတ္တတရားထုတ်မှအနတ္တပေါ်တာမဟုတ်ပါဘူးသူကပေါ်နေတာပါပဲဒီကိုကြီးအနေနဲ့ကြည့်လို့ရှိရင်မိတို့နားထဲမှာရှိအကြည့်တတ်ရုပ်သဘောပဲရုပ်တတ်သဘောပဲဆန္ဒသဘောတက်တယ်ပဲဆိုတော့သူ့မှာဒီအတ္တမဟုတ်ဘူးအတ္တမရှိဘူးဆိုတာသိထားတယ်အဲ့ဒါအနတ္တသဘာဝအဲ့ဒီခန္ဓာမှာလာပြီးတော့တိုက်ခတ်ပေါ်နေတဲ့အတန်လေးတွေဟာလည်းပဲတိုက်တတ်ပဲတသဘောတက်တယ်သူတို့ကိုယ်ကလည်းအတ္တမဟုတ်ဘူးသူတို့မှလည်းအတ္တမရှိဘူးအနတ္တဟောခန္ဓာနဲ့အတိုက်တထိခတ်မှုကြောင့်အပွင့်တတ်ဇာတိတာကြားခံကြတာအနန္တဘာဝလေးခေါ်နေဒီအတ္တကလုတ်ပြီးနေတာမဟုတ်ဘူးခန္ဓာကျုပ်အတ္တရဲ့ပရမတ္တကြီးစီခိုင်းတဲ့အရာဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးအခန္ဓာရှိလို့အတိုက်တတိုက်တအခန္ဓာမှာအတိုက်တကသွားပြီးတော့တိုက်ခတ်ပေါ်လို့ဖြစ်နေတဲ့ဟာလေးဒါအနတ္တမဟုတ်ဘူးအတ္တမရှိဘူးအဲ့ဒါအနတ္တသဘာဝတရားအထုံမှာအနတ္တသဘာဝပေါ်လာတာမဟုတ်ပါဘူးသူကသူပေါ်နေတာပါပဲဒါကြီးရှိနေတာပါပဲအဲ့ဒါကိုဘုရားမြတ်စွာကအနတ္တလို့ဆိုပါတယ်အပေါင်းအနေနဲ့ရောသူတို့မှလည်းအတ္တမရှိဘူးသူတို့ကိုယ်နဲ့ကလည်းအသေးသေးအတ္တမဟုတ်ဘူးလို့အနတ္တလို့ပြောရပါတယ်ဒါအနတ္တသဘောသိကြလို့ရှိရင်ကြားစေခဏသူတိဋ္ဌာနည်းနဲ့သိကြတဲ့အတိုင်းရှိဖို့ရှိလို့ရှိရင်အတ္တသဘောတွေသိတာကြားပြီးတော့ပြောက်သွားတာလေးပေါ်လည်းပြောက်လိုက်နဲ့ဆင်းရဲမကောင်းတာလေးမမြဲတဲ့သဘောဆင်းရဲတဲ့သဘောသိလို့ရှိရင်ဒီအနတ္တဆိုတာလည်းပဲသဘာဝဆိုတာကိုယ်တိုင်သိကြတာပါပဲ
Since there is a question, Sayadaw will answer how anatta unfolds in a brief manner. Now, as the yogis are listening to Sayadaw's sermon, the sound waves are striking their ears. That is why they are hearing Sayadaw's voice. So this hearing is not done by anybody. There is no jiva or atta involved in hearing. And Mahabrahma, Paramat, is not ordering anybody to hear. So here the atta is not involved. So as you hear a sound, the hearing occurs because of the own phenomena, because this is happening by itself. And atta is not involved when you hear something. So in this regard, with respect to the sound, there are three things involved here. The receiver, striker, and the ignition. Receiver is more or less like your ear, fine tuning. It is a delicate part of your ear. The sound waves are striking this ear. When they strike, there is ignition and you hear the sound. So in the eye, there are two things involved: the hearing and your mind. If you happen to hear a sound which is pleasant, you like it. If you hear a sound that is not agreeable to you, you don't like it. Or there may be a sound, maybe we call it neutral sound, then you have a neutral feeling. Whatever it is, when the striker strikes the receiver, there is ignition. So with respect to the hearing, you have the hearing knowing. So in these three things, receiver, striker, and the ignition, atta is not involved. Atta is not there. So if atta is not involved, if atta is not there, it is the phenomena of anatta. Because the hearing is anatta, because the receiver, the striker, and the ignition. So here also the parama atta is not involved. If it is anatta, there is no atta involved. So if you want to know this anatta, if you practice properly according to the instruction given, during the course of meditation you will come to know about the anatta, and the Buddha has said this also. Now if you want to hear a certain thing, what will happen is you have to pay attention to it. This anatta is there whether you practice meditation or not. But if you want to hear a sound, if you contemplate on it, you will come to know about the phenomena of anatta. So here the anatta, dukkha, or three characteristics, you will come to know if you practice your meditation properly. Anatta thabo beke tu pola ba le so le chi. Aku pyo ke de khanda daita apwinta po ni. Khanda po ma daita la bi lo taikha po lo. Taikha tu ba tu la po la be. Chati hu le le phit ni la. Ai lo po la le le so ma ba be.
So, Yatos can theology a point that sit a judging her. Sita Nasi the child, Namsi Jaya. Nasi Melu, take up for it, a tanline village, Jaya. Tanlania love to take up. A tanlanga can't have it now, and I take up for you to the sea. Kuna Mahajamaji Yane, Town, Machaji, to Talumayabu. The Mahajamaji Atamatan. Mahajamaji, a question there, you are at Alabama Matanabu. Natam Hokus that his hour. Jaji, a German solution, sit alone by net, when I'm Mahajamayo, where my team that you are at Alabama Matanabu. A German Yogi solution, keep us in the town of Yabu, get Mave, Mahajamayo, Matia, body, Palopeta, Sidasi, Jemare. Mahajamai, Aluja Lam Hofu, Mahajamaji, Kuwa, Jiwa Atali, Alujam Hofu, Bale, similar, that's about what it is. To the bottom, how we don't see it, that's about what it is. I that's about it, a journey to Cesare, that's about it. သူ့เจ้าနဲ့သူဆိုဆက်ဆက်ပြီးပြင်သဘာဝတွေပဲဆိုအဲ့ဒါလို့သဘောမျိုးကိုအနတ္တသဘာဝဆိုပါတယ် There's a question asked how anatta unfolds. Like Sayadaw said, there is receiver, striker, and ignition. Because of these three factors, just now Sayadaw explained, we hear something. Now if you say in strict language, why do you hear? You hear because you have ear. And because of the three things, striker, receiver, and the ignition, you hear things. Now if the Mahabrahma comes and prevents you from hearing, you will still hear it. And if Jiva, Atta prevents you from hearing, you will still hear it. Because three factors, receiver, striking and ignition are involved. So this Mahabrahma and Jiva Atta, they cannot give command. You hear it because of certain causes, cause and effect. And if the causes are complete, this Mahabrahma and Jiva cannot prevent you from hearing a sound. And this is not according to the wishes of Mahabrahma and Jiva. It is happening by itself. It happens because of certain causes. And this phenomena is known as anatta. Anatta Tirijaya Tibugaro. She said, "Young Nani, Kulotri Sani, and Service or Shulo. Tanika no Mari, Adila, the car. People will go to go. Polygol and a seal. Nita Lekana, the Duka Lekana body, each here and some yoga, 5 million ideas. Nearly the Atta Maho, she calls the channel the Atam Ho, calls the channel Atam Machi to that one. You don't live a mere see the one who do like that, never another the Wawaha, a 2 shiny room low. People kill the less or a level, 2 shiny room low. Erika Jalusi. Anatta the Bawa, 5 million at the parent. If one wants to know the phenomena of anatta, if you practice your meditation diligently, when Khanika Samadhi or momentary concentration becomes strong,
you will come to know that the objects are arising, dissolving. They arise to be dissolved. In other words, you come to know the impermanent nature and suffering nature. So when you come to know about this characteristics, you will distinctly come to know that there is no atta. So if there is no atta, you will discern very clearly it is the phenomena of anatta. So how the anatta unfolds, you need not be thinking about this. You will come to know about it from your own practical experience. မိသားတဲ့မိကုံကတူတူတုတ်တုတ်ဒီရိုးရိုးလေးဖြစ်ပြီမဲ့လို့ဒီထဲမှာလက်တနဲ့ပတ်သက်သမျှပေါ့လေထက်သွင်းဖြည့်ဆိုစရာကြီးအများကြီးရှိပါတယ်ပထမဆုံးအနတ္တကြောင့်သိချင်ရင်အတ္တအတိမအတ္တဟာဘာလဲဆိုတာပေါ့လေအတ္တသမားတွေကဘယ်လိုယူဆနေလဲဆိုတာပေါ့လေဘုရားပေါ်ထွန်းလာတဲ့အခါမှာသူတို့ယူဆတယ်လို့ဖြစ်ပြနေတဲ့ယုံနာတာရှိတယ်ယုံနာนี่ကိုယ်ရင်အတ္တမဟုတ်ဘူးယုံနာนี่ကြားထဲမှာလည်းပဲဒီအတ္တမရှိဘူးဆိုတာဘုရားကိုယ်ရင်ထုတ်ဖော်ပြီးဟောထားတာပါဒီတော့ဓမ္မဟာအနတ္တသဘောလို့သာမညမေးထားတာဖြစ်တော့ဒါတွေကိုခွဲမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အများကြီးခွဲကြရှိပါတယ်တိအနတ္တနိအနတ္တလက္ခဏာသုံးအနတ္တနုပသနာလေးအနတ္တနုပစီဆိုတာပေါ့လေတော့အနတ္တကယုံနာတရားပဲအနတ္တလက္ခဏာဆိုတာဖြစ်ပေါ်ပြီးကွယ်ပြောက်တဲ့အခြင်းရအနတ္တနုပသနာဆိုတာပေါ်စေမှာရှုလို့အတ္တမဟုတ်ဘူးအတ္တမရှိဘူးလို့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းသိသွားတာအနတ္တနုပသနာအဲဒီလိုအတိပိုင်ခြင်းကိုအနတ္တနုပစီဆိုတာကျမ်းဂန်ထဲမှာခွဲခြားချက်တွေရှိပါတယ်လက်တွေ့သဘောလည်းပဲအဲ့ဒီ၄မျိုးနဲ့ထင်ရှားတတ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီတော့မိခွင့်ရှင်ကိုပြောချင်တာတော့ကိုယ်ပိုင်ဒီအနတ္တသဘောသိကြလို့ရှိရင်တော့ဒီတိုင်းပဲရှုမှတ်ပါလို့အဖြေထုတ်ပြရလို့ရှိရင်လည်းပဲယောဂီကိုစာပေသဘောနဲ့ပဲပြရတော့မှာပါပဲအဲတော့အနတ္တမြင်တဲ့ဤတွေ့ဤကိုဒီဒီချက်ချက်နားလည်ပြီးတော့ပေါ့လေသိစံပြရှုမှတ်နေလို့ရှိရင်အနတ္တရှိနေဖို့အဖြေမှန်ထွက်လာပါပါဒါဒီလောက်နဲ့တော်လောက်ပါပြီ The question is short and simple, but to answer it, it is quite in detail. So if you want to know about anatta, first you have to know about atta. During Buddha's time, Buddha said himself, there is only nama and rupa, no atta. And there is no atta in between nama and rupa. So with regard to anatta, there are four factors here. Anatta characteristic, anatta, the number two is anatta characteristics. 3, anatta vipassana. Anatta vipassana means vipassana, nupassana, anatta nupassana. That is, as you contemplate on the object, you will come to know automatically that atta is not involved. The fourth factor is anatta vipassi. Nupassi, that means those who come to know about anatta because of their own practical experience. So what Sayadaw wants to tell the one who asked the question is, if you want to know how anatta unfolds, please continue your practice as you are doing now. If Sayadaw has to give the answer, not the method, it will be from the books. So Sayadaw has given you the method, so to know about anatta, please practice according to the method given. That's all for this answer. ဒုတိယမိခွန်းရှင်ရတော့မောနိကာစစ်စလန်မိထားတာကတော့စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအာယုဆိုဒီမှာအတိအကျ
ဘာဒီဖြစ်ပါတယ်လေဒီနေ့တော့ mental object ပြထားပါတယ်ဒီမှာ The second question comes from Monica of Switzerland. The question is, what are all the different things in specific which are called mental objects? အဲ့တော့မေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုပဲခွန်ကြီးပြန်ပြီးတော့မေးပါမယ်စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအာယုံများဆိုတာဘယ်လိုနားလည်ထားတယ်ဆိုတာပါလေသူနားလည်ထားတယ်ကပြောပြအဲ့ဒီပုံမှာဘုန်းကြီးကဖြေရှင်းပါမယ် So Siara will ask the question to Monica. You said mental objects. How do you understand these mental objects? Depending on your answer, Siara will give his answer.ပြောပါလေ လူပြောနေတာကအဲ့ဒီ mental object တွေမှာကြားတာမြင်တာစဉ်းစားတာတွေပါပါလားအဲ့လိုသိချင်တာပါကြားတာမြင်တာစဉ်းစားတာတွေစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ object ဆိုတာကစိတ်ရဲ့အာယုံကို object လို့ပြောချင်တာလားသို့မဟုတ်သိတဲ့စိတ်ကြည်တယ်လည်းရဲ့တတိပဋ္ဌာန်ရဲ့ရှုကွင်းလို့ပြောချင်တာလားမဆိုလို့ချင်တာလို့သူက So what do you mean here? The mind becomes the object, or knowing about the object? What do you mean by that? Tida ပြောတယ်ပါဟင်Tida Tida ကိုပြသူစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအာယုံကိုမှားရမှလို့ပြောပါတယ်တဲ့အဲဒီစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအာယုံကိုဘာတွေပါပါလဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာအာယုံကတော့ယူမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဓမ္မရမဏဆိုတာဒါယူရမှာပါလေသတိပဋ္ဌာန်နည်းအရဆိုလို့ရှိရင်တော့ကာယဝေဒနာစိတ်ဓာတ်ဓမ္မအဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဓမ္မကတော့ထွေတွေပါနေပါလေဓမ္မထွေဒါစိတ်နဲ့သိရတဲ့အာယုံလေးစိတ်ကိုစဉ်းစားကြံပြီးတော့သိရတဲ့အာယုံလေးဒါကိုယူရမှာလားသို့တရားမြင်ကြနာစတိတွေ့တာမဟုတ်ပဲနဲ့စိတ်ကူးရအာယုံပေါ့လေစိတ်ကူးပြီးတော့ယူရတာလားအမြင်မြောက်ကြားတယ်အောင်နားမြောက်စားတယ်အောင်သိတယ်အောင်နေယူရတဲ့အာယုံမျိုးလားအဲ့ဒါမျိုးလည်းရှိတတ်ပါလေဒီကတော့တရားမြင်ကြနာစတိတွေ့တာမျိုးမဟုတ်ဘူးစိတ်နဲ့ယူရတဲ့အာယုံရှိတယ်စိတ်ကူးထဲမှာပေါ်လာတဲ့အာယုံရှိတယ်အဲ့ဒါကိုဆိုလိုတာလားအဲ့ဒါဆိုလိုတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အတုံးကတော့ဓမ္မရမဏလို့တုံးထားပါတယ် There are two things here. Dhamma, that means general. This can be explained as the things that you come to know as a result of thinking, which is different from what you come to know directly, such